Malɛ ji̱ Kuɔth, bia kɛ mal yɛn diaal, ci nɛ yɛ welcome kä week number 4 ki juɔk ŋuandiɛn kä lesson in te kɔn thi̱n kä quarter in te kɔn thi̱n, te kɔn kä quarter in nhiam kɛ 2024 ku kɔn lɛ te kä lesson juɔk kä min ŋuandiɛn. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia gua̱a̱th ɛmɛ cia ka̱n rɛy busyness kä duun in te yɛn thi̱n kɛ ɣöö banɛ riet gua̱a̱ndan banɛ kɛ ben tok kɛ rɛy juɔkä. Walɛ banɛ introduction kä lesson banɛ jɛ lɛl kɛnɛ cäŋ in jol kä juɔk. Ta̱a̱ kɛ teacher mi gɔaa mi bi kɔn luäk, dämandan ni Kam Gua̱n Iliana kä Nebraska, bɛ kɔn luäk kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛ Nuer Sabbath School lesson in lɛ kɔn a ŋi̱i̱c, ku kɔn lɛ go̱r ɣöö banɛ jɛ da̱a̱k ɛmɛth rɛy juɔkä kɛ ɣöö bɛ kulɛ mal cop rɛy lɔaacdan kä cɛ time di̱i̱t cɛ bi naŋ ɛlɔ̱ŋ. So min cup nɛ yɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛ, ɛ jɛn ɣöö go̱r nɛ ɣöö bia Bible kun bia kä ka̱n banɛ kui̱n kɛɛl rɛy juɔkä, ɛ walɛ banɛ jɛ tok kɛ lesson in nhiam. Okay, banɛ introduction, banɛ jɛ lɛl, and then banɛ wä kä Sunday afternoon. So bi Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kä cä yɛ welcome yɛn diaal ɔ bia kɛ mal yɛn diaal. Bi Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bɛ kam dämandan ni Kam, bɛ kɔn bi ŋi̱eec kɛ lesson dan wä kɔn rɛydɛ juɔkä nɛmɛ cɛ lar, "The Lord hears and delivers." Ɔ Kuothdan liŋɛ kä la kɔnɛ lonyɛ kiɛ la kɔnɛ luäkɛ rɛy riŋni kɔn diaal in te kɔn thi̱n. Ko la com mi di̱i̱t mi dee te di̱n ɛmɔ. So cua gɛk ta̱a̱ kɛɛl kɛ nɛ bi Kuäär Kuoth bɛ yɛ poth. Ɛn welcome brother Kam. Bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ ji̱. Alɔŋ, thank you. Ci lɔcdan tɛth, sister, lep in ci lɛp ni palan. Ɛn canɛ pal kä mi tɔt. Yɛn Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ, gua̱di̱n cakɔ bi nhiam do̱ kɛ wun waŋ mɛ gua̱a̱ra. Kɛ ɣöö bakɔ ji̱ ben la tɛth lɔaac. Kɛ ɣöö bä gua̱di̱n bakɔ riet tëëkɛ tin ci rial kɛ ti ben nyuak kɛ ji̱. Kɛ bikɛ lɛ, bikɛn, bi kɔn kɛ lɛ nyuak kɛ nɛɛkɔ diaal tin ti liŋ gua̱a̱ mɛ gua̱a̱ra. Jaŋni yiëëdu min gɔaa kɛ ɣöö bo̱o̱th ɛ kɔ rɛy ŋi̱i̱cä nɛmɛ. Kä yiëli nɛy diaal tin go̱o̱r kɛ ɣöö bi jɔwä mɛ liŋ gua̱di̱n kɛ ɣöö bikɛn video ni ti bikɛn kɛ guic. Kɛ ruacdu gua̱di̱n jɛn kɛl mi bum ni jɛn kä gɔaa ni jɛn rɛy tëëkäda. Ba ŋɔa diaal si kɛ gɔɔy kɛ ciötdu, ciöt Gatdu mi la Kuäärä. Amen. Gɔaa, ce̱tkɛ min ca introduce nyimandan ni nyɔkɔn. Gua̱a̱th ruac kɔn thi̱n ɛn walɛ, te kɔn kä lesson in, te kɔn kä lesson in diɔ̱kdiɛn rɛy quarter kä mi nhiamdiɛn ɛmɛ. Right. Sorry. Mi ŋuandiɛn. Mi ŋuandiɛn rather, sorry. Lesson in ŋuandiɛn rɛy juɔk kɛn ɛmɛ, cɛ ku thuŋ kui̱ ci ruɔ̱n wek ɛ wä. Canɛ cop kä the fourth week. Kua, ruac kɔn kɛ ɣöö, Kuäär ni Kuoth liŋɛ, kä la kämɛ kɔn raar rɛy rikni kɔn. La bä Kuoth gua̱a̱th in canɛ cɔl thi̱n, wa liŋɛ palan, kä liŋɛ lulan, kä la kämɛ kɔn raar, cɛ liŋ ni jɛ baŋ bä, ŋot la kämɛ kɔn raar rɛy ŋukä, rɛy rikni tin canɛ wä thi̱n. Banɛ memory text dan, banɛ jɛ kuɛn kä diit, ŋäc kɔn ɛn ɣöö rɛy ŋi̱i̱c, ni diaal ti ŋi̱i̱c kɔn kɛ diit. Ɛnɔnɔ. Kä diit tekɛ ti ŋuan ti ca ŋi̱i̱c kɔn kɛn ca wä ŋi̱i̱c kɔn kɛn kɛ pal, kɛ nhiam. Pal in dee pal kɛ kɔn. Kä nyuth kɔn wä bä kɛn i̱ ti gɔ̱a̱r diit kɛn kɛ naath ti ce̱tkɛ kɔn. Ti ci wä kɛ rɛy cucni ti di̱t, ti kɔn thi̱n ti. Banɛ kuɛn kä diit 34 verse 17. Diit 34 verse 17, our memory text. 17 cɛ lar nɛ. Cɛ wä mi ci ji̱ cuŋni thiec kɛ luäk. La liŋ Kuoth Nhial kɛ. Kä la luäk kɛ rɛy riknikiɛn diaal. Bɛ nyɔk kɛ kuɛn. Mi ci ji̱ cuŋni thiec kɛ luäk la liŋ Kuoth Nhial kɛ. Kä la luäk kɛ rɛy riknikiɛn diaal. Kɛ nhiam mi wa dee ni jɛ lar ɛn ɣöö diit, nɛy tin gɔ̱a̱r kɛ diit kɛn gɔ̱a̱r kɛn ni mi ŋäc kɛn. Kɛ nɛy ti cikɛ ret kɛ rɛy riŋni. Kä mi cikɛ ret kɛ rɛy riŋni mɔ, cikɛ Kuoth Nhial ci kɛn kɛ cɔl. Mi cikɛ Kuoth Nhial cɔl, cikɛ luäk ji̱ kä Kuoth Nhial. Kä ciɛ ram kɛl, ca jiäk kɛn ɣöö cɛ tuɔɔk kä nɛy ti nyin ŋuan. Mi lot ni ɣöö mɛ kɔn bä ni walɛ. Ruac ɛmɛ jɔɔc ce̱tkɛ testimony raa mi ci Kuoth Nhial cɛ cɔl, kä cɛ luäk cɛ jiäk kä Kuoth Nhial. Kä ciɛ ram kɛl cɛ tuɔɔk kä nɛy ti ŋuan. Kä mëë tuɔɔk kä nɛy ti ŋuan dee kɔn ŋa̱c bɛ mëë kɔn nɛy ti ŋot tëëk kä ti ŋuan. Lar kɛ jɛ ɛn ɣöö mi canɛ Kuoth Nhial, mi canɛ jɛ cɔl, la loc ɛ kɔn. Kä luäk ɛ kɔn rɛy riŋni kɔn diaal. Ala bä jɔɔc ɛn täämɛ mɛ yan wee kuɛn ni buk di̱n ɛn ɣöö ca wee kuäär ni Kuoth ɛ nyin kuäär wee muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä dɔ̱ŋ yɛn mi ji̱n wut mi te gat ti ŋuan. Kiɛ mi ji̱n gat mi te gua̱n kɛ gat ti ŋuan. Kɛ dɔ̱ŋ dee guic ɛ guur kiɛ muɔɔr te gat ti ŋuan di ti cɛ rik gan diaal cɛ kɛ ŋäc ɛ pa̱a̱r. Kɛ tɔ̱ ŋäc ɛ nɛ tha̱a̱ŋ rik ni gan tin thieek kɛ kɛ. Kuoth ɛ puc ɛ Kuoth wec muɔ̱ɔ̱n kɛn li̱w. Ɛn jɛn ni lar jɛ ŋi̱i̱c kɛ cuk ti tiɛɛt ni tin jäl piny bikɛ jal kiɛ kɔam tin ci kɔn kɛ luäŋ kɛ nen. Amäni guɔ̱r tin di̱t, amäni rɛy diaal in diaal in te rɛy yiër, ɛ nyin Kuothdiɛn kɛn diaal. But ŋot ɛ bä, ɛ wa thieek in thieek ɛ jɛ, kɛ ɣɔw thieek ɛ kɔn bä kɛl kɛɛli. Cɛ ni mɔ diri nyuur nhiam guur ɛ muɔŋ yɛn kɛɛl in jɛ mɔ, Kuoth bɛ thieek ɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛnɔnɔ. Ca ni bä lar ɛ Kuoth wa kɛɛl liw, ɛ nɛy di diaal ɛ cɔl kɛ jɛ kɛn walɛ ti deri bä luɔc ni riɛkdä. Ɛnɔnɔ. Liŋɛ rik kɔn kɛl kɛl i̱ ci ni kɛ liŋɛ ni rik nɛni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛl. Jɛn bä go̱o̱r jɛ wä banɛ te maar kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Kuoth ɛ wa thieekɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kä thieekdɛ kɔn dee ni jek bä nyɔk kä bok din. Thieekɛ kɔn kɛ wä puɔ̱nydɛ jɛn cɛ kɔn cak. Ɛnɔnɔ. Kä ca wä jɛn Kuoth puɔ̱nydɛ. Rɔmɔ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱mɛ ɛmɛni cieŋ nhial. Thilɛ gua̱a̱ kɛl mi dɔ̱ŋ mi pek ɛ thi̱n. Canɛ nyɔk ɛ kui̱n ɛ nyɔk ɛ dit 73, verse 23, verse 23 kɛnɛ verse 24. Dit 73. Nɛ banɛ cu liŋ ni jɛ. Cɛ lar nɛ. Kä cua ŋot bä ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱, kä cu ri tet cueydä käp. Verse 25. Kä ɛŋa mi tekɛ nhial a ci mɔ ji̱n? Kä thilɛ mi go̱o̱rä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ni ji̱n. Gua, gua̱a̱th mɛnɛ mi lat kɛ gua̱a̱th mɛnɛ ni tämɛ dee ni jek ɛn wä kä verse 23. La bä Kuoth tɛk kɛɛl kɛ kɔn ni ciaŋ. Tɛk kɛɛl kɛ kɔn ni ciaŋ, kä nyin la käp tet cueydan. Kap tet kä cueydan ɛmɛ, dee jek ɛn ɣöö ta̱a̱ ran kɛɛl kɛ gat. Cɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ mi la rɔ mi gat mi go̱o̱r jal. Bi tet cueydɛ kulɛ käp kɛ ɣöö bia jal kɛɛl in jɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ gat ɛmɔ mi tet cueydɛ päl ɛ yɔɔk ɛ dɔ̱ŋ derɛ tɛth cɛ dee jal ɛ kɔaar. Ɛ wa nyin ta̱a̱ in te Kuoth kɛɛl kɛ kɔn ɛn ɛmɔ. Canɛ jɛ bi guic ɣöö nanɛ lɔ̱ŋ kɛ kɔn, thieekɛ kɔn, cɛn kɛ rum dɔ̱ŋ la bi rɔ mi tetdan ni ciaŋ rɛ jal in jäl kɛ kɔn. Verse 25 cɛ lar ɛn ɣöö kä ŋa mi te cieŋ nhial mi ciɛ ji̱n kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä. Mi thil kɛ ni ji̱ thi̱n ni thil mi go̱o̱ri thi̱n. In other word, ɛn ɣöö banɛ tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö te Kuoth kɛɛl kɛ kɔn. Kä mi cieŋ ro̱o̱ nhial bä, ɛ ŋa mi la raandan thɔ̱ŋ mi nä, mi duŋ thil jɛn. Ɛ jɛn Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn thɔ̱ŋ mi kä jɛn Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn gua̱a̱mɛ nɔmɔ. Kɛ kɛn kɔn dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö Kuoth ɛmɛ ɛ Kuoth mi thieek kɛ kɔn gua̱thni kɔn diaal. Jɛn bä ɛ Kuoth mi tëk kä luäk ɛ nɛy diaal tin cuc, gua̱thni diaal tin cuc kɛ thi̱n. Ca wee tiɛn ni jɛ kɛɛl in dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ ti gua̱a̱mɛ. Ɛ wa thieekdan kɛ Kuoth. Thieekdan kɛ Kuoth puɔ̱nydɛ. Min ja kɔn kɛ bi kɔn no̱o̱ŋ cäkä kɛ Kuoth kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Min nhiamdiɛn ɛ ŋa̱th kɛnɛ ŋu kɛnɛ nhökdan kɛ rietkɛ. Ŋa̱th kɛnɛ nhökdan kɛ lueekɛ ɛ wa kɛ kɛn rɛw tin thieek kɛ kɔn ti kɛ ti no̱o̱ŋ kɛ kɔn thieek kɛ Kuoth. Canɛ dee mil cop kut Kuɔth mi thil kɔn ŋa̱th. O banɛ Kuoth banɛ yi̱k ŋäth kɛ ri kɔn diaal. Ɛ nyɛn go̱o̱r banɛ guic rɛy juɔk kɛnɛ mɛ kɛn liwɔ. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɣöö Kuoth ɛ puc ɛ Kuoth mi la li̱eŋ ɛ palan, kä luäk kɔn rɛy riŋni. But ca kɔn, ca pal ɛn memory text in ji̱ kɔn ɛn ca riet lar ji̱ cuŋni. Ɛn ɣöö nɛy ti liŋ Kuoth kɛ ti liŋ Kuoth luliɛn kɛ nɛy tin ji̱ cuŋni. Ɛ nyɛn kualɛ nyuɔ̱th kɔn gua̱a̱mɛ ram mi cɔl Kuoth Nhial ɛ gua̱n cuŋni ɛ ram mi tëëdi. Ciɛ wä dɔ̱ŋ ɛ ram mi ken mɛ dueer. Ba lar kɛ jɛ ɛ ram mi tekɛ ŋa̱th kɛnɛ ram mi tiit riet Kuɔth. Ɛnɔnɔ. Banɛ wee wä kä Sunday. Sunday gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac kɔn kɛ ɣöö ni gua̱a̱th ɛ tuɔɔk rɔɔdɛ thi̱n. Ka̱n cuŋ puɔ̱nydɛ tëë kɛ ji̱. Ŋäc kɔn ɛn täämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n canɛ tëë kɛ mɛ yɔal ultrasound mɛ la guic gat gua̱a̱th in tɛɛ ji̱ kä ɣöö ja tëëdi nä kɛn ɣöö tëëdi di̱i̱ nä. But ɛ ŋot kɛn ultrasound mi la guic kɛn thurɛ gat kä mi te ji̱ man. Ɛ ŋot kɛn ni ben lar kɛ jɛn ɣöö Kuoth ni cɛ kɔn ɛ ŋot kɛn kɔn ni cop ji̱ ni man ni kɔn. Canɛ nɔmɔ jek ɛn täämɛ ŋäc Kuoth kɔn ɛ ka̱n kɔn ni la̱t. Kɛ kuɛ kɔn lɛ plan kɛ nhiam ɛ banɛ kulɛ ben ɛ la plan mɛ cɛ rialikä. Mi lo no̱o̱ŋ jɛ ram ɛ ca kɔn. Nɛy ri kɔŋ di ti kɛ dɔŋ ba dee ni ba lar wä ba ba guic ni kɔn kɛn, but Kuoth ŋäc ɛ kɔn ɛ ka̱n kɔn ni cak. Nɔnɔ. Go̱o̱rɛ gua̱a̱th mɛ banɛ kuën nyɔk kä Sam mɛ ba kuën mi di̱i̱t. Di̱i̱t duŋdɛ mi cäŋ kanɛ lat ɛ gɔaa yɔ dee liɛŋdan rɔɔdɛ pal piny kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä ɣöö min go̱o̱r Baibol ɛ bɛ lat kɔn tɛkɛ jɛn buk di̱i̱n ɛmɛ kä jɛn cäŋ ɛmɛ. Di̱i̱t 139. Go̱o̱rä bä kuɛn ɛ wä mäni verse 18. Ko bani mi lat ɛ gɔaa mɛ kulɛ jek. Kiɛ tɛkɛ ram mi ci ben wä dee kɔn luɔk, Sister Nyawan. Yeah. Okay. Okay. Gɔaa lɔ, gɔaa. Gɔaa lɔ, Dit Kuɔr Kɛl 139, verse 1 wä. Tɛ ram mi ci ben kɛ iPhone, but I don't know mi ram mi dee kɔn luäk kɛ kuën or not, but mi luäŋ rɔɔdu ku kuën kɔn. Okay, kɛ jɛ kɔ kuën. Thank you. Cɛ wee mëë ci ɣɔn lo̱k Kuoth Nhial, mëë ci ɣɔn cuɔrɛ ŋa̱c. Ji̱n ŋäci gua̱a̱th in nyuur kɛ ɣä, kä ŋäci gua̱a̱th in jiaacɛ nɔ rɔ. Kä ŋäci cärkä ni nɔnɛ. Ɛ dee te ŋu mi dee kɔn jɛ kä bäth naŋ rɛw ti nhiam ɛn ɣöö thilɛ kɛl mi kui̱c Kuoth Nhial lɛ kä ta̱a̱ kɛ min tekɛ kɔn. Ɛ ram mi gɔɔ diit ɛn ɣöö ji̱n ŋäci ɣä mi ta̱a̱ cuŋä kä ŋäci ɣä ɛn ɣöö mi ta̱a̱ nyuurä. La bɛ gua̱thni diaal ŋäcɛ kɔn thi̱n ɛn tämɛ. Kä ɛ nyɔk ŋäci gua̱a̱th in tëë ti thi̱n. Ŋäci jɛn ŋäci kɛ mëë cärkä. Diɛw ɛ kɛl mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ den ɛ luɔ̱ŋ kɛ tëë kä nɛy ri kɔŋ dɔ̱ŋ dee ka cär kɔn. Nɛy rin thiëëk kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn ɛ dɔ̱ŋ dee cär kɔn ŋa̱c tɔ kɛ ɣöö lat kɔn kɛ. But Kuoth ɛmɛ lar kɛ jɛ rɔ ŋäc kɛ mëë cär ti ken kɔn kɛ luɔ̱ŋ kɛ lat. Cär lɔaacdan diaal. Verse 3. Cɛ wee ji̱n ŋäci gua̱a̱th tin wa̱a̱ thi̱n kɛnɛ gua̱th tin tɔ̱a̱cɛ thi̱n. Kä dup kä diaal ŋäci kɛ. Ɛ kɛn riet ni ben raar thokdä. Ŋäci jɛ kɛn liw lo̱k Kuoth Nhial. Te de ŋu mi lat kɔn ɛn tämɛ. Te riet kɛl mi ci ruac Kuɔth Nhial, i̱ ruac Kuɔth Nhial a lar ɛn ɣöö ɛn bäkɛ luɔc ɛ ken kɛn ɛ thiec. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi dee kɔn ɛ ŋa̱c thi̱n gua̱a̱th mi lar kɛ jɛ bɛ kɔn luɔc ɛ ken kɔn ɛ thiec. Ɛ jɛn ɣöö ŋäc yɛ riet kɔn ɛ ken kɛn ɛ bɛ raar. Ɛn jɛn ɛ lat di̱i̱t ɛ gua̱a̱th mɛ. Ŋäc kɛ mɛ gua̱a̱th tɔ̱ yɛ dan mi luɔt ni ɣöö thilɛ tɛ̈ dan mi dee ni tëë kä Kuoth. Ŋäc Kuoth kɔn rɛy wa̱a̱, rɛy caŋda, rɛy gua̱thni diaal, thilɛ gua̱a̱th mi dee kɔn rɔ dan luɔ̱ŋ kɛ tɔ̱w thi̱n. Ɛn jɛn ɛ lat kɛ gua̱a̱th mɛ. Mi luɔt ni ɣöö luɔc ɛ kɔn ɛ ken riet ni bɛ raar thokdan. Bäth dhiecdiɛn. Ji̱n ci ɣä go̱l jɔkdä kɛnɛ nhiamdä. Kä ci tetdu la̱th puɔ̱nydä. Ci ɣä go̱l nhiamdä kɛnɛ jɔkdä kä ci tetdu ci ɣä la̱th puɔ̱nydä. Ɛnɔnɔ. Bäth in bäkɛliɛn. Ɛn ŋäc ŋɔaani nɛmɛ ɛ mi gääyä kä cɛ ɣä leny kä ca jɛ dee luäŋ kɛ ŋäc. Ala bä ŋäc Kuoth ɛn kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn cu lar ɛ cɛk ɛn täämɛ tekɛ wut kɛl mi ci gɔ̱a̱r yal ɛ Yuval Noah Harari. Cɛ ku lar ɛ Yuval Noah Harari ɛn ɣöö kɔn ɛn täämɛ kui̱c kɔn rɔɔdan mi ŋäc kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛ Google. Google ŋäc kɔn di kɛ ɣöö ŋäc tin diaal tin guic kɔn kɛ. Tin ci guic ɛn walɛ kɛn buɔ̱kni tin ci kuɛn ɛn walɛ ŋäc Google kɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bok ɛmɛ ci jäny thi̱n kɛ kɛn jäny thi̱n tin diaal in guic i̱ nyɛn ɛ kuk ɛlɔ̱ŋ ɛ record. Ŋu lo̱n ɣöö mi ci Google thiec ɛ ŋu nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛ dee Google ɛma la̱r ji̱. Then ɣöö dɔ̱ŋ ji̱n puɔ̱nyni dee rɔɔdu la̱r. But in term ɛ tɛk mi li̱ny Google kɛ ŋäcdan dee kɔn ɛ cu la̱r nɔnɔ. Ko la̱r kɛ jɛ in term ɛ ciɛ la̱r kä bäth in bäkɛliɛn. Ɛn ɣöö ŋäc mɛ kiɛ ŋäc ŋɔaani ni mɛ cɛ wee gäy gäy ɛ. Kä jɛn cɛ leny canɛ dee luäŋ kɛ ŋäc. Ŋäc Kuoth ɛ kɔn ɛ. Ala bä thilɛ ram mi dee luäŋ kɛ ɣöö dee understand. Ɛnɔnɔ. Cɛ wee kä wanis dee yiëëdu leny thi̱n ɔ. Lo̱k Kuoth Nhial. Kiɛ wanis dee rɔ bar thi̱n ɔ kɛ ji̱. Cäŋ bä wä puɔ̱ɔ̱rä, cäŋ bä wä ni puɔ̱ɔ̱rä ji̱n ti thi̱n ɛn wi̱ni. Kä cäŋ bä wä jɔɔkni ti thi̱n ɛn wi̱ni. Kä cäŋ ta̱a̱ kɛ gɔ̱k ti päär kɛ ɣä kui̱ ka̱ny ca̱ŋ kä la wani kui̱ kuɔnyä ca̱ŋ ni ɛ wi̱ni. Bi ɣä bo̱th, bi ɣä gaŋ kɛ tet cueecdu. Kä mi wa wä ni kɛ thok bi muus a kum a kä ɛ buay in te thi̱n loc rɔɔdɛ wäär. Kä cäŋɛ ɛ ni muus cɛ col kä ji̱ kä wäär la buay ni jɛn kä ji̱ cɛ ni kɛ cäŋ däär. Kä ɛ ji̱n ɛ ni cak cuŋ pua̱nydä curi cuŋ kä rol kɛɛl ni jic maar. Ɣän liakä ji̱ kɛ ɣöö ci ɣä cak ɛ la mi gäy naath kä yic naath kä lätku tin ga̱ykɛ naath kä ŋa̱cɛ kɛ agɔaa. Kä ji̱n ŋäci ɣä agɔaa ni mëë tuɔɔkɛ rɔ kɛ cak jic maar mëë duɔl kɛ ɣä ni jic, mëë duɔl kɛ ɣä ni jic maar. Bä ku cuɔ̱ŋ gua̱a̱mɛ diɛwä ŋäc mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kɛ dɔ̱ŋ derɛ kɔn jakä dual. Mi ci raan ben kä ji̱ in tämɛ kä cɛ i̱ ben pär kä ŋak ɛn ŋa̱c ji̱ ni gua̱a̱th ɛ ka̱n in da̱ŋ. Gua̱a̱th ɛ ti guäth ɛmɛ pan. Gua̱a̱th ɛ ti guäth ɛmɛ kɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ala bi gua̱a̱th ɛ car ɛmɛ kɛ jɛ deri dual kɛ ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö thilɛ mi deri luäŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ deri tɛ̈ɛ̈ kɛ ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ wa kɔn mi dee ni jek thi̱n in tämɛ rɛy kä ti diaal in canɛ thiec ɛ ɣöö dee ni kɛl ŋa̱c. Mi ŋäc raan ni kɛ jɛn ŋäc di̱i̱t ɛmɔ dee la ram ɛ kulɛ thiek kä kɛ thiek mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mi leny ni mäthni kä. Cɛ bɛ jak ni kɔn ni dual, bɛ jak ni kɔn kä ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c in ɣöö thiek Kuoth kɛ kɔn gua̱thni diaal. Ciɛ ɣöö ti̱t ni dup kɔn kɛ ɣöö bɛ kɔn kulɛ luk kɛ kɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi ci raan kɔn ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ nɔmɔ dee dual kɔn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ŋäc ɛ dueer kɔn diaal. Ɛ puc ŋäc ɛ dueer kɔn diaal, ba tɛk ɛ nhök mi di̱i̱t mi leny ŋäc dueer mi tɛk ɛ jɛ. Ɛ kɛl mi dee kɔn jak kɛ ɣöö canɛ dee dual kɛ ɣöö ŋäc Kuoth kɔn kɛ jɛ nɔmɔ. Ŋäc kɔn ni gua̱a̱th ɛ ka̱n ɣɔw ni ka̱n kɔn ni cak ji̱ mandan. Gua̱a̱th ɛ ku cuŋ kɔn rɔɔdiɛn ruɔl ala rim ti mat kɛn rɔɔdiɛn gua̱a̱th kɛl. Gua̱a̱th ɛ bi riɛm rɔɔd rit ala riŋ, bi riŋ lɛ tekɛ cɔw, bi cɔw lɛ tekɛ räl. Gua̱a̱th ni jet kɛ tɔ ŋäc Kuoth ka̱a̱th ti diaal tɔ kä kɔn. Ɛnɔnɔ. Jɛn bä ɛ wa ŋäc kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn cɛ kɔn cak. Kä jɛn ɛ mäthdan mi di̱i̱t. Kä Kuoth mi diɛɛr ɛlɔ̱ŋ bä kɛ kui̱dan. La bä mi ti raan dup kɛ jɛn ti di mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ dɔ̱ŋ dee cɔl kɛ thok Liŋli̱th ni stalker. Stalker ram mi la guur ji̱ gua̱thni diaal ni wi̱i̱ thi̱n. Kɛ dɔ̱ŋ dee cu car kä ram mi guur ji̱ gua̱thni diaal ti guur ji̱ kɛ mi jiɛ kɛ mi gɔaa. But ram mi guur ji̱ kɛ ɣöö diɛɛr kɛ ji̱. Diɛɛr guur ji̱ kɛ ɣöö mäthdu. Guur ji̱ kɛ ɣöö ŋäc yɛ nyuandu. Kɛ ɣöö ŋäc Kuoth nyuandan cɛ kɔn ŋa̱c kɛ jɛn ŋäc di̱i̱t ɛmɛ cɛ nyuandan cɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö cɛ nyuandan cɛ ŋa̱c. Cɛ go̱o̱r ni ɣöö bɛ kɔn moc kɛ ŋu? Cɛ go̱o̱r ni ɣöö bɛ kɔn moc kɛ luäk. Kɛ jɛn kui̱ ŋäc kɛ nɔmɔ. Luäk ɛmɔ mi den yɛ kuɛn kä ji̱ Rom, Rom cio̱kä 3 bäth 5 ɛ wä kä, ji̱ Rom cio̱kä 3 bäth 5 kɛnɛ bäth 21. Mi tɛrɛ mi dee kɔn luäk kɛ kuɛn dɛ wä. Sorry, ji̱ Rom cio̱kä 3 bäth 5 kɛnɛ 21. Welcome, yɛn diaal. Gua, ɛn a kuɛn a. Yeah, welcome, David. Thank you. Bäth 5 wä 21, a? Ɛ jɛn bäth 5 nɛn kɛnɛ bäth 21. Oh, bäth 5 kɛn bäth 21, okay. Ɛ jɛn kɛ ŋa̱th kɛ mi bi ben. Ɛ kä ŋa̱th kɛ mi bi ben cä kɔn moc bath lɔaac. Kɛ ɣöö nhɔk Kuɔth ca kiɛth rɛy lo̱cni kɔn. Sorry, ɛ Rom cio̱kä 3 bäth 5. Sorry, okay, no problem. It's okay. Cio̱kä 3 bäth 5 kɛnɛ bäth 21 cɛ. Kä mi ciaŋ jiäkdan nyuth ɣöö lät Kuoth cuŋ. Banɛ ŋu kulɛ lar? Den ɛ wee Kuoth, den ɛ wee thilɛ Kuoth cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ duecdɛ kɛ kɔn. Ɛ ruac ɛ ce̱tkɛ raan. Kä bäth 21 jɛn kä täämɛ ci duɔ̱ɔ̱p Kuɔth in moc raan cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ jɔɔc. A ci mɔ a ŋut a cäŋ ni mëë ci ŋut kɛnɛ göök nɛndiɛn lat ki̱dɛ. Amen. Amen. Gɔaa, thank you, thank you, brother. Kuëni ca kuëni kɔn täämɛ dämandan den jɛ liŋ ɛ jɔɔc kä ɣöö canɛ ji̱ kɛ nhiam kä saman ɣöö thil mi kui̱c Kuoth kä kɔn. Thil mi den luäŋ kɛ explain kä jɛ. Ɛn ɣöö gua̱a̱r di̱t mi lat ɛn riɛk kɛ mi tëë ɛn mɛ thil kɔn explanation mi dee kɔn lat Kuoth mi dee nɛ lat mi ti lat kɔn kɛ den kɛ justify kɛ jɛ. Ŋäcɛ kɛ ken kɛ ni bi raar thokdan kɛ jɛn kui̱ mi ce̱tkɛ nɔ. Dee ni jek ɛn ɣöö ci Kuoth cɛ nyuandan cɛ ŋa̱c rɛy ŋäc kä min ŋäcɛ ni kɔn. Kɛ jɛn kui̱ mi ce̱tkɛ nɔ canɛ jek ɛn täämɛ ɛn ɣöö canɛ cuɔ̱ŋ jek kɛ kui̱ ŋukä. Cɛ go̱o̱rä bɛ kɔn luäk kä luäk in cɛ luäk ni kɔn den cu lar jɛ cɛk ɛn ɣöö cɛ kɔn kam Jesus. Mi bɛ kɔn kulɛ moc cuɔ̱ŋ kɛ jɛ rɛy nyuɔ̱nkä min tekɛ kɔn. Kɛ ɣöö ca kɔn jiök ɛn ciaŋ jiääkdan ɛmɛ. Kɛn thil kä ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kä banɛ cuŋ kä banɛ kɛ lat ɛmɛ. Nyuuth ɛn kɔn ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ guɛn cuŋ. Kɛ jɛn kui̱ mi ce̱tkɛ nɔ ken go̱o̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ bɛ kɔn cu yäk kɛ ɣöö canɛ la nɛy ti thil kɔn cuŋ ti luäŋ kɔn kɛ kɛ lätni. Cɛ kɔn moc kɛ luäk. Ɛnɔnɔ mi luɔt ni ɣöö ŋäc Kuoth ɛn kɔn ɛmɛ kɛl mi dee kɔn ɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ŋäc Kuoth kɔn ɛn jɛn kɛl mi dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ käp ɛn ɛmɔ. Ɛ nyɔk bɛ ca kɔn nyɔk kɛ jiök jɛn tɛk gua̱thni diaal. Kä thi̱n ca kɔn jiök tɛk gua̱thni diaal min kuɛn kɔn di̱t ni ca wä kɔn käny cäŋ tɛth thi̱n, wanɛ kuny cäŋ tɛth thi̱n, wanɛ nhiam wa tɛth thi̱n, wanɛ jɔw wa tɛth thi̱n, wanɛ cam wa cuec wa kɛ gua̱thni kɛn diaal. Wä kɔn cäŋ nhial bä ŋot ɛ tɛth thi̱n, kuanɛ wä piny muɔ̱ɔ̱n kɛ gua̱thni kɔn cɔl rol jɔwni bä. Gua̱thni dee kɔn car dɔ̱ŋ ci Kuoth dee te thi̱n lar kɛ jɛ bä ŋot ɛ tɛth thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ala wä jɛn tɛk gua̱thni diaal ɛn ta̱a̱dɛ gua̱thni diaal ɛmɛ lot ni ɣöö thilɛ gua̱a̱ mi dee kɔn rɔ̱dan tɔ̱w thi̱n kä ciɛ tɔ̱wdan kɛ rɔ̱ bä. Ɛn täämɛ den ɛ jɛ lar ɛn ɣöö mi tɛk gua̱a̱th mi ca i̱ bar thi̱n ca i̱ kual nɛy ti la kual kɛ na la kidnappers ti la moc kɛ na kɛ riɛk ca i̱ naŋ kɛn ca i̱ wä tɔ̱w ni gua̱th mi ca i̱ dee luäŋ kɛ jek thi̱n. Nɛ mɛ nyuth kɔn ɣöö min ci raan in dee, min ci gua̱a̱th in ci raan rɔ dee luäŋ kɛ ben thi̱n ni bɛ yɛ bɛ ka̱m raar thi̱n ni. Dee Kuoth dee luäŋ kɛ jek kä dee yɛ ben ka̱m raar thi̱n ni jɛn lat kɛ kɔn nɔmɔ. Thilɛ gua̱a̱th tɔ̱ wä. Canɛ dee wee canɛ muɔ̱ɔ̱n ni cä kɔn bä lɛ luäŋ kɛ ka̱m raar täämɛ rɛy lieth te kɔn thi̱n. Canɛ jek mëë naan ci Jesus ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ tekɛ nɛy ti ci li̱w. Ti cɛ wä ka̱m raar rɛy kɔk kɛ lieth. Lun thilɛ gua̱a̱m dee kɔn Kuoth thi̱n. Thilɛ gua̱a̱m mi dee kɔn luäŋ, mi dee kɔn a lar ŋo ci Kuoth kɔn bä luäk thi̱n in short. Ɛnɔnɔ. Ɛ kɛl mi gɔaa lɔŋ mi dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛnɔ mɔ kɛ ta̱a̱ kɛ dɔŋ i̱ luɔk Kuoth kɔn kɛ jɛ. Thil gua̱a̱m mi banɛ hope mi lost thi̱n ɣöö gua̱a̱th mi ci Kuoth kɔn bä lɛ luäk ɛn täämɛ. Ɛ cäŋ ɛ mut mi ca yuɔ̱ɔ̱r kiɛ ma damay mi ca yɔt mi lot ni waŋdu puɔ̱nydu. Ŋut ɛ ti Kuoth kɛ ta̱a̱ mi dee rɛ damay mɔ dee ɛ thak kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Gɔaa lɔŋ ci lɔc kɔn tɛth, kɛ min canɛ liŋ kä Sunday. Ɛn ɛ canɛ thuɔk ɛnɔ. Amen, amen. Lesson mi gɔaa lɔŋ ca kam kɔnɔ. Kɛ mɛ canɛ liŋ kä introduction kä lesson juɔkä min ŋuandiɛn, kä introduction kɛnɛ Sunday kä cäŋ in joliɛn. Ɛn ɣöö kuäärä Kuoth ŋäcɛ kɔn kä la kɔn luäkɛ rɛy ti diaal tɔ̱. Cɛ kɛ min ca lar kä Roman cio̱kä 8, bäth 28 a wä kä 29. Rɛy rik diaal diaal in te kɔn thi̱n thilɛ mi bi kɔn mi luäŋ kɛ dɛɛk ni kɛ Kuääran ni Yecu Kritho. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia ni jɔɔny walɛ kɛ Sunday lesson, bä dämandan ni kam bä thiec kɛ ɣöö dee a pal, and then banɛ jɛ cu gɛk. Thank you. Gɔaa lɔ̱ŋ gɔaa ni pal. Cɛn Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ Gua̱di̱n luɔc kɛ ji̱ tɛth lɔaac ko Gua̱di̱n ci rɔ nyuɔ̱th a lar mi luɔkda kä kända gua̱thni diaal. Gua̱di̱n ti kɛɛl kɛ kɔ ni gua̱a̱th ɛ ka̱n kɔ ni cak kɛ mɛ gua̱a̱th in bi nɛy wä muun kɛ jɛ ŋot ti kɛɛl kɛ kɔ. Ɛ gua̱a̱th in bi nɛy rɔ jiɛc Gua̱di̱n bi nɛy wä cäŋ kä ji̱ bä ŋot ti kɛɛl kɛ kɔ. Läŋ nɛy ni ji̱ Gua̱di̱n rɔ moc nɛy kɛ ŋa̱th mi ro̱ŋ. Kä moc nɛy Gua̱di̱n kɛ nhök rieni ko kɔ dee nɛy rɔ kulɛ thiec kɛ ji̱. Ŋäc nɛy Gua̱di̱n mi kɛn muc da̱ŋ rɛw ti ti kam kɔ nan nɛy kɛ ji̱ ni ciaŋ. Go̱ nɛy ŋa̱th kɛ go̱ nɛy obedient kɛ nhök rieni ko Gua̱di̱n. Kɛ go̱ nɛy thiëëkdu ɛlɔ̱ŋ. Ci thiëëkdu ɛ kɔ nɛy bɛ jakä dual. Ba dɔ muec ni kɔ ŋa̱th mi ro̱ŋ ɛn ɣöö rik diaal in ret nɛy kɛ kɛ Gua̱di̱n ti kɛɛl kɛ kɔ. Rɛy muɔth waar ti kɛɛl kɛ kɔ. Rɛy ko̱ri ti kɛnɛ rɛy juathni bi ŋut ti kɛɛl kɛ kɔ. Rɛy riŋni diaal Gua̱di̱n tin go̱o̱r nɛy kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rɛy buathni. Mɛ rɛy juathni diaal tin kɔŋ Gua̱di̱n ŋäcnɛ jɛn ɣöö bi ti kɛɛl kɛ kɔ kä bi nɛy luɔk rɛydiɛn. Laŋ kɛ ji̱ Gua̱di̱n den ɣöö liŋ nɛy tin diaal tin wi̱i̱ yɛn walɛ kɛ ciötdu kä go̱o̱r kɛ luɔkdu kɛn. Gua̱di̱n ɛ gäŋ ni ji̱ dukɔ kɛ liŋ tin ciey kɔ kɛ ji̱. Ba ŋɔa diaal thiec kɛ gɔaa kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdɛ mɔ la Kuäär. Amen. Nɔnɔ bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Banɛ lɛ jɛ kɛ Monday lesson. Bia tekɛ mal. Bye.